Thirtu te in zavain chibai levek ule. Hey, kan sha chau angin Miss Universe thar tur thlan na kalpui le mekani a. Engki makal tlong veke moti lain buai na anlo neya anlo ridau hatani. Security te an kau hial. November ni li khansa ceremony live stream anaya ni a. Chuta chuan contestant zong an kim veka. Thai pageant executive le Miss Grand International President ni bok Nawat le Miss Mexico Fatima te chu anin chang deuh sak saka. Fatima zok churil runa tak chungina chuak ta mak bokani. Nawat chuanin contestant zinga ti tur ti du lo pakhat an om chung changa soya Miss Mexico asoi chan nani. Nawat chuanin report adon thu te soin contestant zong te chuan social media lama Thailand ram chung chang post vek tur Russia tir vek an ni a. Mase Miss Mexico chuan ekma a post ve du lo ati a. Mase chu Miss Mexico Fatima chuan soifia in du lo lam ni lavin thu in shil chian tok lo wanga ni e ti in chatakin aron soifia a. Bangai takin engkim chu akal puya. Za na po alan tir bokani. Mase Nawat chuanin a in soifia na po ngai chang lo lekin a thu soi lai a piang mai chu aron pot chat zel maya. Adong song tu lam tan po ngai thak nuam lo tak tak tur zong in thil chu aron soi chhauta zel si a. Baurak chu asaw sang chhauta ni. Nawat chuanin Fatima nena chuan i National Director Thupek izoma ni chuan imola ni chu atita shep maya. Contestant dang po in Nawat changkam chu na an lo ti ve thawanyang chu an mela asyat vekani. Fatima chu angoi reng thei to big lova ading chuaka atan abeita a. Nawat chuanin zana alan tir lo ma ni na sia a. Mike pek ani box si lova athu soi chu shat a har hle a. Thil omzia soi fi atum ve na sa ni. Mase Nawat bok chuan ngai thei lovin. Kala chong mek hi engwang ngei lo din thil kala soi. Thu soi na hun kala hon sak lo che. Ti so na dinga apun bulbul ani so ati a. Miss Mexico che dan chu moi lo ati vele chonga ni. You are the man. I got the report directly because she don't do anything she don't like and she asked for the National Director Mexico. Because National Director Mexico now, police kick him out from the country already. And he leave the message like this. It's not polite. It's not good. It's a damage for the queen. If you follow the order from your national director, you are damaged. Kan shamayin karinga Nawat hi English hi sha thiam hi a har lek china remkhom de unwa hi angai china chu wangin anin ang tak tak pokhan ron le chwa thei ani lova kan sha thiam tlan thei turanga ka ngai ang zong kharin ka ron le sak top mai ni ti milau shat pu sham don nya chutia Nawatin moi lo tak maya mi tam tak sha ta le mu la ya Fatima a han chong khum tak nuwa chuan Fatima po chu angoi reng thei to big lova wai sen takina beilet ve a Fatima chuanin a chan chu nangpo in min zana ilan tir bik hlainem ka organization lamnen buaina inai ani chuan chu ka thiam lo ani lo ati ve ta makani Nawat chuanin lo pot chat le in ni lo ngai tharo min ngai thate alo ti a mase Fatima chuanin room chwa san chungin ai hei hi thil dikani lo ati ni a chuak ta mak maya Nawat chuanin security a cover mase contestant te chuanin tima ma to an lo ti nyang chu ni love an lo ti a chuan Nawat chuan security chu a enroll tir talavani Miss Mexico ral chuanin contestant dang po an chuak supa chu Fatima an support zok zia an lan chwa tir vedana ni mase Nawat chuan contestant tam zok chuak tur chu vobetin ding ro u chu fek ro u tel chun zomin la duani chuanin chu ro u alo ti tamak maya avauta sia mai ni If anyone want continue the contest, sit down. If you step out, the rest of the girl continue. Engkim mai chu video mu let vek thei ani awangin Nawat che dan moi lo zia chu mitam takinan mu thei phata ni Fatima chu contestant chen khatin an zui chuak mana mase contestant tamjok chuanin om ngai na an shatlat lova an chuak ve don nge Nawat thuan zom jok don ti an shathiam lova an mel en reng point an shil hai ve tho ti sia tani Contestant pakhat chuanin an chian te chuak ta te chu an kolet le theyang ti chungchang alo soya chuti lai po chuan Nawat bok chuanin midang kha chu an lo let le theyanga mase Miss Mexico te lovin ati deuh khera Miss Mexico chu mi a ti na soile bokani Nawat bula lo chu ve official pakhat chuanin borak beng dai zonga thil soya tuma chatakin thil te po asoi boka
mase nawat bok chu ron in rol le in Miss Mexico chungchang bok su aron soi chun zom le a moi lo tak chungin aron soi le a kha mai che pakhat kha buai na ani kha aron ti le ta sak mai ni You see, the one girl is a problem. nawa chuan in contestant te chu ara be atum hle ani mela winner ni indu chuan in ngoi mak tur ani ti te in an ma thu alo soi bok ani You want to win, so that's why you keep quiet. Miss Mexico chuan in room a chwa san nuwa pon lama media personality ho ma chuan room chunga thil thleng le ceremony laya a chwa mak na chante a soi fia ngala Thailand ram hi nuam ka tita ka se taka mangaya a cheng te po in fela ka za lu tuk chewa ma se in director in min ti dan kha chu amoi lo hle ani mi mol ti in min kau ati a crown ne mo suang to analian tak nei po ni ma la iza om na alak bo chuan kalsan ro ti na soi bokani Yes, your director did. It's not respectful. He called me dumb because he had problems with the organization. And I think that the world needs to see this because we are empowered women and this is a platform for our voice. But the way that he treats me without any reason just because he has problems, that is not okay. Doesn't matter if you have a big dream, if you have a crown. If that's take away your dignity, you need to go. Thank you. Miss Universe 2024 Victoria po verenga engkim so Asia a movek boka ani po in Fatima chu zui chuakin a support zia atilang bokani hei women's right ani a hei thil kalpui dan tur ani ngai lo contestant team wal phokher hi inza lo na ni ati a chuwangin ka kot ka langa ka chwa sanang ati vede hmak bokani Buaya thleng chungchang chu social media lama post dar ani nuwa Fatima support tu an tam ta hle maya Miss Universe ni live Victoria po na Instagram story lama aron post non leengat bokani. Nawat po in anilala in ache dana wangin ngai dam deal na aron posa. Mase thungay tak aron soibel le chau thova. Miss Universe organizer te tan po ngai thlang nom lau tur tak thil te aron soi chuak vele chau boka. Pejen kalpui danan shelau te aron tini. Amala chalanui ang warwara chu wangin na thil tia le Miss Mexico achong khum dana khan in thiam lo na tak anei po inari nam lavani mase aming chezong in lar thunga support tu vaka nei lo Fatima ero in ngai sana hlo dai thunga mei chetam tak tan en ton tur chatak anu chi ani an ti a hwai sinate chu fakla kan yan ti enganga hausa thil ti the ni na sang tak chel tu po ni se zalo tak le thamlo tak a mishing pui mai chana le ngal khatianga thri ringot theina dan khatu manan nei ngai love ti nan soini Fatima chau hi nawata mi ji hoi hom lo lutuk chong kam na thei box si run out chwa puingam tu om chhun ani big lova kan la sheve kang chumo Miss Grand International winner India ram Iowa chhuak ta Rachel Gupta nen po an lo ridun hat to ni kha Rachel Gupta chuanin poisa chi andu me chate himna le dikna chan vo ti velan ngai to tak lau ti chungchang kha aron soi ve to a chong kam na tak nen musit takin camera phena an tri thin ti te aron soi boka Inzana reng an lan ti ngai lau ti te ron soi ni kha nawat chungchang aron soi na sa hle maya camera phena thil thleng dom lo tak te po aron soi chuak chewani kha mase nawat bok chuanin ngeiom takin Rachel Gupta chu me cha tak mai na hlen lo zakhanei ang te poina ron soi da yani kha mase khatya ron ti khan Rachel Gupta thu soi te kha adik zia aron lan chwa tir jok ti la kan sei swal lawang ti hian hunakal zela Rachel Gupta thu soi te kha alo ding nge ni don hi ti the turin thila ron thleng vele ta hat maya nawat ni na dik tak ron out chwa puingam me chia anon om chho ve ta zela ni hi Rachel Gupta mai ba ka Rachel Gupta ron lar ma po khanin contestant ta jinga nawat chungchang le nawat ni na dik tak ron out chwa puingam te po an lo om ve to bokani Ole buana thlen na hi ala reilo wangin bawra kala dailo chiang khop maya social media lama mi nan la post chuak don sau ni na langa nawat po in ngei hlo hle maya masi ama ang tho kha ani ahun line mi nan soi vaka ma se heng hawe ang hi chu engatan man ngai to lo ti thei tur khopani nawat ber po Instagram story la maron la rak siam ani kha tin hemi video ka siam lai le edit lai le ka post lai nyang chu hemi chung hi chuanin Miss Universe lamin engma official a thuron chuan la nei lova mase video ka ti chuan nu an lo nei le sin i chuanin comment section lama te min lo soi sak jok ula engtin nge action an la don yam ma an la don yam ti vel kha engma hemi video ka boy pui la hi chuan an la nei lova ni ti karon soi do ni ala thler tu te du tok photila
enga mo boy na aron thar belani chuanin karon siam belle tura ngayang ale thleitu te in safai chunga lom thu so ye